Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. APHLC asong pen Bithung Rengthama constituency along mass rally kepadopon. APHLC asong atum pen pini labangso kachesongpon asai kedengpon along APHLC mephu J I Kathar pen danglok songjapo songjapi lapen APHLC asong aphan ning kachetheklong arat atum pen bangso kachesong asai kedengpon along chetodunsi ardi chipidunsi ingsamjin pen bangso amei pachunpon. Halapu armu chejeng pen kachesongpon ahut re-election dothu nangji lapen BJP go back, APHLC long live, Tribal Unity long live, Bongo Sena go back pu kehang katarampon along Dongkamukam rongsopi angkang along par-omplup anpin. Tangte pini APHLC asong pen erset prungset kopi athesi kachesongpon nangkok ma lapen APHLC asong japo Angtong Ingti aphan paisong kangtui pen kepajokponji aphan APHLC mephu J I Kathar pen pherangke athengno kethan alamthe le ilitum arjupon ik sinang. Halapu Diphu rongsopi along flyover bridge kaselam lote kopi koson Diphu rongsopi along keplangji ma bangso aputhak APHLC asong ning kangsamdunde aputhak sitame J I Kathar pen kethanponthu alamthe sitame non ilitum langponthu ik sinang. Over, mane over bridge selampo, lalo tovar kengkeng, ha DFO office pen ha council member atum ahem an pusi pu. Lake abinong ke lake bidi kanglim lake. Bongo Sena RSS atum abidi kanglim. Abidi kanglim ke lake hala Rongpharpi Nokbe akumlin lapen apark lapen Semson Sing Ingti akumlin lapen apark anta kapetheklongledetji kapaterek-etji aphansi ilitum mo aphi anta, mo aphi a-ove anta la kapachikimo longledetji, ladak pen ilitum ining kethe, ining angthin kachepethe akam kapeklem kamatha, kapamatha longledetji lapen kapeklem longledetji aphansi lake keklem. Ingraji pen ke to prevent them to draw their courage, aning angthin kachepethe kapatengkai, athema ilitum Semson Sing Ingti katengkai abanglo lapen Rongpharpi Nokbe katengkai abanglo, alanglitum ason itum ta tengkai nang pu kapachipu longledetji aphansi alanglitum la kumlin katerekji aphansi kabor-i. Terekre sita papetheklongledetji, monit atum angno papedodedet nangpo aphansi labangso over bridge kaselam. APHLC pen ke lapen Karbi arat ake-ong atum ke lake oppose lo. Lahelo, pini lata netum ningjepondetlo. Pini jasemet ke sita la re-election dovek nangji labang heno netum pini ke. Lapen re-election kedoji aphan ke nelitum jail bharo tame jat tame ning ingsamjin pen netum lake klemvekji. Lahenlo. Ingdeng 63 KSA amahang kethek arni Langkung Habe Town Hall along ketalonpon. Bangso along CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, EMs, MAC, HSDC pen Salavar Bey, KSA bidisar Laichan Engleng, KSA mephu Thomson Rongpi lapen ahin hin pen kevang atum chetongdun. KSA asai hem kimi kekimponji aphan 1 crore pipon pen kimponpo pu Tuliram Ronghang pen lamchak chipitekanglo. Lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen nangkepachinidun ateng ke aron re pen koila kanghu atum aphan kepanepji aphan SP lapen Forest Department aphan order pipon-etlo lapen thu beat officer Renuka Terangpi aphan sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen show cause notice piponlo pusi Doctor Tuliram Ronghang ahin pen lamthe jaipon. Tiripi ahem, Karbi Lo Kacharli Asong ahem, dak nangdolo, lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen isi nang, isi tangdak dolo. Lapen kevangji arni an tame Karbi Lo Kacharli Asong asai neli, dia tame neli dak cherap tutu dia bangsa Karbi Anglong Autonomous Council pen kemesen angdeng an ke kam jam angdeng an tame aphan chimung pen lahai kapuchotji aphan. Sir, KSA unification aputhak nangli ahin nangpilo? Neli ke ajirdi pilo lason na CM mandate na neli KSA CM si nangli. Lake alangtum ason tek jam apot alangtum akam neli chejok neli an. Lakhain 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar pen kahelo kilometer 18 inglong Upper Dekrum Lokhiram Rongphar arong adung arong asar ahem achor mate abasapi kesodet se kelangdamji aphan pe aja-e pensi ponnanglo. Nilip constituency ke Karbi Anglong district a constituency tin pen kepaphidun-nei ahavarlo, ha phisar phusar arni pen inglong arlok kedo keduk kelak heme jangre rat atum se kachelang ahem kave, mobile network tower kave, tovar mesen ave, delong kave ason son akesung pen pini arni anta kesung kepho amek rikili kreng un-elang. Nilip constituency along inglong ahavar kedo arat atum aphai si ke-onglang. Rong asar achor mate abasapi keso ahir ingtangrak ajoine dovai ta pachobomlo sita keme angthek kavedet ajoine tongsekot pen rong isi edon arap atum cherap chetosi hem pen pe aja-e pen anta se kelangdamji aphan ponnangkoklo. Laso ahut Dekrum alangroi langkethe delong kave penta penang an sungthulo. Lapuson akesung Karbi Anglong Autonomous Council Teams Karbi Anglong CEM Dr. Tuliram Ronghang aphanta kesodet se kelangji aphan kesodet Longki Terang achor Basapi Rongpharpi aphan se kelangji aphan tangka kerap chohangpon. Bank account number lahenlo 38150526074. IFSC code SBIN0009405. Labangso along kahumriji aphan kesodet Basapi Rongpharpi asopo lapen ahem isi atum choningripon. Jakhong niphai 20 arni kangsam apor, porphai 5 ra achitim apor malom menmen me rihing pen me kethur pen ajok Diphu Taralangso along kedo idon Isaac Ingti ahem me chodetlo. Labangso along thangnat ason ta kachelongdun ason kavedet lapen alanglitum kesangji adim anta kavedet ajok hem isi ta kesung chechak nangkoklo. Lapen thu alangli nangkepachinidun ateng ke lakh 3 sose ahormu labangso along nahokdunlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kerap kelongji aphan choningripon. Patumi apor pen nelitum baji 4 ra chitim alom pen labangso nelitum ahem abang ke kopi pen one chipu thekthedetlo, sitame ka-suspect dam mate isi kachini dam abang ke nelitum abang ke garen pen, lasi rong pen ta thangta kakesung abang ke chitheklonglepo puno, pajuno kertang apotsi min nangtum aphan kepachiniji ke lahelo, ahormu do-an sitame nelitum arideng ke ajat ta avelo. La non pen kechi-i choi pini la-an tame bangsi nangpilo, amatsi la-an chotlo. Lasi biya ta non herlang, lahai ahormu anta daksi seng ruplo. Ahemsi kebiyong ketheyonglo, ladaksi ahormu ta dopik. Dak alang atengki dolo lapen ladak neli ke kitap ke ador keso ke ning hang-o apotsi kitap ta do-o, la theology lahai kitap pen tame neli penang an do, bag ni bag thom an do, lahai anta avedetlo, lapen poisa anta avedetlo, lapen money purse avedet pen ajoksi nelitum la voter ID lapen prekjam prekjam a-document anta me avedetlo, biya a-document, lapen prekjam prekjam ason anta me daksi virdetlo. Purse along poisa ko-an voter ID dolo? Avepin, avepin Lasi lo, mane 1500 dolo, purse along abang ke seta la min kedam ke hisap e pete do-oji sitame just kepu dam abang ke 3 lakh ne apoisa kedam juilo. La kitap ador keso pen, lapen pe-um pilim angton ta tuve ta avedetlo. Nelitum dak kethe keding atum aphan kachiningri kangtung ke lahelo, Doctor Tuliram Ronghang sir aphan mane request ke, humble request ke lahelo, nelihin pen ke alangli nelitum aphan labangso ahem akesung abang nanglangvek nangpo, lapen nelitum ta alangliphan ta cherapdunlo apotsi nelitum aphan cherapdunpo. Lasi nelitum ke rong binong e Tarapung, sitame non abang ke nelitum ladak vangthulo, dak methang Diphu havar methang adim, lapuson mane kechedoji aphan ining kehang, ining kar-i do pen ajoksi.